удьуордаах Ойуунускай оҕочоос суоһурҕанан олорон һурдурҕаччы суруйбут Дьулусханнаах дьулуо маҕан халлаан дьураатыгар тура төрүөбүт Дьулусхан субуйа сүүрүк дьураа хараттаах Дьулуруйар Ньургун Боотур диэн хаас үйэ тухары саха хаан аймаҕар кэнчиэри ыччатыгар кэрэ кэпсээн буолар 30 суол олоҥхоттон оҥоһуллубут олоҥхо. Олоҥхолоон оҕонньор барахсан оллоонноон эрэ, эрэ олорон эрэ олоҥхо номоҕу оҥостон аан ийэ дайды айыллыбытын алаҕаркаан тэтигэркээн алтан араҥас далбардаммытын дьэрэкээн ойуу курдук дьаргалдьытан түстэҕинэ эриэккэстик этэн тыынан эҕилдьитэн киирдэҕинэ унаар-мунаар көрбүт урааҥхай саха барахсан нохтолоох тойон сүрэҕэ долгуйан ноо диир эбитэ үһү. Аҕыс иилээх саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх аан ийэ дойду ананан айыллан үөскээбитэ үһү диэн үһүйэн көрдөхпүт. Былыргы былдьаһыктаах дьылым быралыйар быраман мындаатыгар, урукку охсуһуулаах дьылым уларыйар улаҕа уорҕатыгар, алдьархайдаах ааспыт дьылым анаарыйар анараа таһаатыгар, орто туруу дойду 35 биис ууһа ол-бу улууһа диэн иннинэн сирэйдээххэ, ичээн эттээххэ, икки атахтаахха иһиллэ илигинэ. Алдьархайдаах аллараа дойду арбаҕаһын бүрүммүтүнэн үөскээбит атара бэйэлээх, арбыйа тиистээх аатырбыт Арсан Дуолай аҕатын уустара адаҕатын кэппитинэн төрүөбүт Ала Буурай эмээхсин удьуордара 36 биис уустара ол-бу бииһин ууһа диэн көхсүттэн тэһииннээх күн айыы улууһугар аат-ааттан ахтылла илигинэ. Үөһээ үскэннээх үрдүк мэҥиэ халлаан үөтүүлээх өрүт өттүгэр үөскээбит улуутуйар улуу тойон оҕонньор уораан-ааран хотун куохтуйакки 39 биис уустара ол-бу бииһин ууһа диэн арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймаҕар үөрбэ чаҕаан тылыгар үһүйээн булан үөтүллэ илигинэ. Дьулусханнаах дьулуо маҕан халлаан дьураатыттан тутуллубута биллибэт үс күлүм күөгэйэр күлүүһүттэн үктэллэнэн үөскээбитэ биллибэт Үлүгэрдээх үс нүкэн үтүгэн үлүскэннээх өрүт өттүнэн көй сата халгынынан көтөҕүллэн көтөр кыната көтүтэрэ көстүбэт, эргитэр иһиччэҕэ эргитэрэ биллибэт энэлгэннээх тойуктаах, ынчыктаах ырыалаах, улаҕата көстүбэт, уҥуоргута биллибэт, уорааннаах уораҕайдаах, улуу байҕал уллуҥахтаах, ороһуоллаах уулаах, оһоллоох одун байҕал огдолуйбат олбохтоох, сүллэр этиҥ ньиргиэрдэммит, сүлүһүн илбис дугуйдаммыт, сүҥ байҕал түгэхтэммит, Алдьархайдаах, аан өлүү аарыктаммыт, абалаах аһыы байҕалалыннаах, чэлгиэн сата саатаабыт чэҥ муус сиксиктээх, кыйыра кырылыы көтө турар кыһыл кумах кыдьымахтаах, алдана дөрөнньөн тахсыбыт араҥас туой буор ардайдаах, үкэр күөх оту үтүөхтээбит үрүҥ туой буор үрүттээх, сыралҕан куйаас сатыылаабыт, сытар хайа сындыыстаах, будулҕан туман оргуйбут буор хайа модьугулоох, оллорута ойон тахсыбыт очуостаах оройдоох, Баттаатахха маталдьыйбат баараҕай таһаалаах, үктүөлээтэххэ өҕүлдьүйбэт, үрдүк мындаалаах, кэбиэлээтэххэ кэйбэлдьийбэт кэтит киэлилээх, аҕыс иилээх саҕалаах, алта киспэлээх, атааннаах мөҥүөннээх, айгыр силик бэйэлээх, араҕас айыы далбардаах, алаҕаркаан тэтэгэркээн, аан ийэ дайды диэн ананан айыллан, ойон тахсар күннээх, охтон баранар мастаах, уолан баранар уулаах, Уостан сүтэр уйгулаах, муҥ сорсуунаҕалаах, мууртаар бэйэкэлээх орто туруу дьаҕыл дойду диэн оҥоһуллубута эбитэ үһү. Үөһээҥҥи алларааҥҥы үс биис уустарыттан уоттаах улуу дьүүл уурааҕын умса ууруох уоттаах уллуҥахтаах төр өрөгөй өйдөөх төр өлбөт үөстээхтэр үс аан дойду кулугутун хамсатар кудай дьаалы кубулҕаттар Үөһээ да үөскээтэхтэринэ, аллараа да айылыннахтарына кэниэргэ тиллэн, кэлтиккэ охсуллан, кэлгиэҕэ киирэн, буруйун-сэмэтин иннигэр буойуллуох тустаах диэн Аан Дархантан андаҕары андаҕайбыттара эбитэ үһү. Үс хаттыгастаах үрдүк маҥан халлаан үрдүгэр, сырдык сыдьаан сирэйигэр, сылаас көпсө буоругар, үүт-аас бэйэлээх, үүт күөл үктэллээх, үс киис тириитэ өллүргэлээх, үрдүк нуоҕай бэргэһэлээх, үрүҥ аан аар тойон оҕонньорго Киэһэ киирэн эрэр күн килбиэнин курдук килбиэннээх эрэйдээх, сарсыарда тахсан эрэр күн хардаҥатын курдук хардаҥалаах ньуурдаах, чараас-чараастык чапчылыйбыт, миигэс-миигэстик мичилийбит, күлүм-чаҕаан дьүһүннээх, ааттаах үтүө адьыҥа сиэр хотунтан 9 ый хонугун толорбокко эрэ иирээн эҥэрдэнэн, илбис төрдүлэнэн, ийэтин иһиттэн таас килиэҕэ торолуйа түһээт, чачыгыраччы күлээт, хараҥа түөкүттэр хааннаах ыттар, кэниэргэ эргитинэн, кэнтиккэ охсоргутунан кими куттаары гынаҕыт? Уоттаах улуу дьүүл урааххытын умса кэһиэх уол оҕо мин төрөөтүм. Аһарбай аҥгын ахчаччы уойбуккутун, сараччыллыбыккытын, тосту топпуккутун, тос маскытын көрдөрөрүм буолуо. Үөһээ дойдуну үөгүлэппэтэхпин истээрин, аллараа дойдуну абылаппатахпын көрөөрүн, орто дойдуну орулаппатахпын истээрин диэн өрүтэ тэбиэлэнэн. Охсуоланарын аҕай кытары өһөгөйдөөх өлүү чөркүчүөх үөһүн таттаран үөгүлүү түстэ. Соҕуруу соххор холорук халлаан сордоҥ оҕотун курдук охсуоланан хаанынан хаһыырда хаһытаан ылла. Оһоллоох орто дойду ортотунан курбалдьыйан кытыытынан бысхалдьыйан кындыа кыыс курдук кыламмахтаан ылла, симэһиннэх хаанынан хиккирэччи таата. Онуоха оҕо хаҕатын истэннэр үөһээ дойду үтүөлээхтэрэ, аллараа дойду ааттаахтара аар тотой алаа тоҕолоор, абалаах айахтаах, куустаах тумустаах түстү түһүөх түөкүн төрүөтэҕэй, бии мааны биэлээх үрүҥ аар тойонтон үөскээн баран, бии мааны биэлээх адьыҥа сир хотунтан төрүөн баран, туох маннык иирбит бэдик кэлбит бэйэтэй, туох маннык туора чугуччу түспүт бэйэтэй, одун биис оҥоһуута биллин, Дьылҕа тойон этиитэ биллин, Чыҥыс Хаан оҥоһуута биллин, биһи билэрбит билии буолуо дуо, биһи билэрбит көрүү буолуо дуо, үрдүктэр көрдүннэр, үөһээлэр биллиннэр диэн хоҕуруу хорсуннаахтара, аллараа адьарайдара ытык ыалбыт ыаматын инньэ-манньа диэтэхпитинэ иҥнэри көрөн иэстэһэ диэхтэрэ, хата ол оннугар уордаах улуу дьүүл урааҕын отун биис оҥоһуута онтон ураты буоллаҕына биһи да көрөн турбат дьон буолуохпут билэрбитинэ сылдьыахпыт диэн илиэһэй биистэрэ адьарай аймахтара иҥиэттэ-иҥиэттэ имнэн кэбистилэр. Оннук тылы өһү истэн одун биис дьылҕа тойон Чыҥыс Хаан тоҕус халлаан домньуһуттара буолбут, аҕыс халаан арчыһыттара буолбут, алта айыы намыһын удаҕаттарынан уол оҕону умса оҕуурдатан ылан таҥха биһиккэ таҥхалата ыыппыт. Алта айыы намыһын удаҕаттара ала дьаргыл ап-чарай быанан татынньахтыы иһитэр таас килиэ оҕону эрийэ охсон этэ дьиэһийэн эҕириэллэрин аҕай кытары үс хос үрүҥ көмүс көй уора күрдүр өллүөҕүнэн алта хос таас дьапталҕа муосталаах алаһа бараан дьиэ аннар ыллыаҕынан тас быстар тыас тыаһа дэриэспэ таас курдук дэлбэритэ барбыт. Үөһээ халлаантан үлүскэннээх өттүттэн былыт быһаҕаһа быстыбытын курдук халлаан оҥоро хайдыбытын курдук аан талҕа аллараа хатыылаабыт. Тоҕус дохсун холорук тоҕо тыллан түспүт, тырыта тыыппыт курдук тыстаах баттахтаах лэбийэ хара былыттар лэглээрбитинэн барбыттар. Үс нүкэн үтүгэн үрдүгэр үмүөрүһэн түспүттэр, хотугу хоромньулаах халлаан холоруктуу турар кулуун анныттан дьөлөрү үтүгэн үүтэ дьөлө ыстанан тахсыбыт, тоҕус суор маҥаас тумуллар тобулу тардан ылбыт, ниирэй оҕо ньиккирэччи таабытынан, адаардаах алдьархайдаах аартыгынан баччыр оҕо баккыраччы таабытынан баһынан-атаҕынан түҥ-таҥ түһэн истэҕэ. Тойон киһи тобугун уҥуоҕа түөрэхтээх, хотун киһи хоолдьугун уҥуоҕа, хотун дьахтар хоолдьугун уҥуоҕа дэбдиргэлээх, хобуолаһар хаан дьалыстыма, суккуллар куолайын, суураллар куттаҕын түгэҕэр түһэн, түҥнэри ытыллан, илгистэ эккирии турар идэмэрдээх илиһэй тумулун уһуктаах төбөтүгэр уоттаах ньууругар үс тиҥсэри харыйа хардаҥ эһэ курдук хадьырысса сытар хилистэригэр өлүү чөркүчүөх таҥхатыгар оҕо тиэн олоро түстэҕэ. Өһөгөйдөөх өлүү чөркүчүөх үөрэн чачыгыраан чачыгыраччы күллэ часкыйбахтаан ылла хидьиҥ сэбэрэлээх сиикэй дьүһүннээх абааһы кыыһа аптатай арбаҥ сарай дэлиэн ытыс дэгиэ тымырах түптэ кутурук түүтүм тэллэх үс сиринэн бөкчөгөр бөҕөлүкээн эмээхин обургу Хобуох ойон кэлэн биэбэй биһи кырыатын бигиэмэхтии бигэн Эттээнэн хаҥкула куолайданан ууну субуруга буолаҥҥын уунан туоранан хаанандаҕан сүрдэригин Тохтубат каннанан тостубат уҥуохтэнэн сүрүттэригин өөҕүм үөнэн алларанан үтүөнү мээкүнү кытта үмүөрүөхтүн аанньамах диэтэ. Диэн аллараа дойдуга айманан бүтэрин кытары үөһээ дойду үтүөлээхтэрэ, аллараа дойду ааттаахтара бу оҕо буулаҕатын булларбатах бухатыыр киһи төрүөбүт быһылаах, таҥхата да куһаан табыллыбатах киһи буолла, халлааны хамсатыыһы хараҕатын төлөрүтүүһү. Куһаҕан санаалаах кулут дьэллик, кулут туйгун баатыр диэн айыллыа диэн аарыма кырдьаҕастарым ахтар буолаллар. Ол оҕо бэлиэр төрүөтэҕэ дуу, онтун атын буолара хатаммат боҕону буулаҕатын булларыахха диэн сүүстэрин аалсаннар, сүбэлэрин холбооннор Хаттыгастаах хандыы маҕан халлаантан хантан да хараҕата уохтук, туналҕаннаах туой буор сиртэн туохтан даҕаны тутулуга уох алдьархайдаах аллараа дойду аныардаах өттүттэн сиик туман курдук ситимэ суох түөрт сэрииһинэн күрүөһүннээх түрбүөннээх тимир дьигис хайаҕа аҕыс кырыылаах аалыс луо баҕанаҕа алталаах атыыр баһа. саҕа дьиэһийэр дьэс эмэгэтинэн дьиэҕэ көстүбэт күлүүстээн 30 ордугуна тоҕус тиһиликтээх уот чарай оҕуруктаах быанан кэниэргэ тэҥ кэнтиккэ кэлгийэн кэлгийэн кээстэр эбитэ үһү. Үөһээ дойдуттан үлүгэр бэй үөдүйдэҕинэ, аллараа дойдуттан алдьархай бөҕөнү адаҕыйдаҕына, оччоҕуна эрэ одун биис оҥордоҕуна, дьылҕа хаан эттэҕинэ, Чыҥыс тойон эттэҕинэ, үс аан дойду тутуллан турар үс күлэр күлүүһүн олохторун хамсаппыт, оһоллорун элбэппит, буулаҕаа баппатах бухатыырдары буойтарар гына улуу дьүүл уурааҕынан ууруу ууран кээспиттэр эбитэ үһү. Ойон тахсар күннээх, охтон баранар мастаах орто туруу дойду өлбөт өнөрүн өрөгөй харгытын ол курдук оҥорон бараннар, үс саха барахсаны үөскэтэн үөдүттүн, түөрт саха барахсаны тэнитэн дэлиттин, урааҥхай саха барахсаны ууһата олордун диэн көхсүттэн тэһииннээх күн айыыны ууһуттан Арҕаһыттан тэһииннээх Айыы Хаан аймаҕыттан Саха Саарын тойону Сабыйа Баай Хотуну Самантан тус илин диэки бардахха сандаллаах сатыы маҕан халлаан сарыы таҥас курдук таҥнары намылыйыытыгар тараадыйан дьарҕааланан тахсыытыгар сиксиктээх сиик туман тыыннаах Сирийэ хотун хайыһар мас киилин курдук ханарыйан тахсыытыгар тоҕус иилээх саҕалаах толомон маҥан дойдулаах хаар хаһыҥ диэни билбэтэх хагдарыйан көрбөтөх күөгэл нусхал бэйэлээх күөх оттоох мастаах күлүм чаҕаан күннээх кырымах хаар диэни билбэтэх хаар кыһын кэлэн көрбөтөх самаан сайын саргылаабыт сандал маҥан дойдуга оҕуй бараан ордуулаан олохтообуттар эбитэ үһү. Баараҕай барҕа таһаатыгар баран барамматах бараахтаах, көтөн көрбөтөх хаччахтаах, өрөөн көрбөтөх өтөннөөх, үллэ-түллэ турар үгүс уйгу быйаҥы туругурбут иэттээх аты иэччэх тэбиринэн иэдьэгэй бадарааннаах, сүүрүк аты сүһүөх буһарынан сүүмэх тураҥнаах, күөх унаар урсуннаах, күөрэгэй ымыы чыычаахтаах көҥүл үтүө дойду эбит. Ох курсун курдук оломноох орто түһүлгэ дойдуга сириэдийбит сиппит сир киинэ сиргэ аҕыс иилээх саҕалаах атааннаах мөҥүөннээх аан ийэ дайды араҕас алтан далбарыгар көмнөхтөөх дьай сыстыбатах көмүс көй киэлитигэр сыралҕан куйаас сатыылаабыт сырдык ыҕай киинигэр Үрдүк арҕаһыгар үөбүр өрөһөтүгэр чогдойор саалыгар чонойор кэтэҕэр сир киинэ диэн сириэдийбит халлаан оройо диэн хачаллыбыт тоҕус өргөстөөх толомон маҥан күн толоно киирэ турдун диэн тоҕус уолҕан чуолҕан түннүктээх 30 күөстээх иртэн күлүмүрдээн көстөр 30 уорҕалаах оҕуй бараан ордуу күндүк сиртэн күлүмүрдээн тэҥнээҕин билбэккэ тэнийэн диэлийэн үөлээннээҕин көрбөккө үөскээн үөдүйэн оҥоһуллан орчуллан олохсуйбута эбитэ үһү. Үс саханы үөскэтэргэ ыйыллыбыт, түөрт саханы төрөтөргө анаммыт, хороҥ айыылары холбоспут, ходьоҥ илбис иҥиэрсийбит, эмньик эттээх-сииннээх эдэр чэгиэн барахсаттар харах харахтарынан көрсөннөр, хайҕахтаах хара быардара хамсаан, хара харыларыттан ылсан, аарыма-аараҕай алаһа дьиэлэрин аанын аһан, баҕалаах санаалары батарыы баара дуо, айар илбистэнэн аас тэллэхтэрин арыйа бырахтылар. Үс саха үөскүүр, төрүүр үгэһэ буоллун диэн үс киис тириитэ өллүргэлээх суорҕаннарын саба өттүнэн саба тартылар, бэдэр сыттыктарын бэрийэ астылар, ис истэриттэн имиҥирэн киирдилэр, тас таҥастарын тарбахтарын төбөтүнэн тарыйа охсоннор ис таҥастарын илиилэрин таһынан илгэн кээстилэр. Түүлээх түһүөххэ тиийиэххэ диэри түөс сүмэҕэ төлөйдө, өттүк сүмэҕэ өһүлүннэ, кыыбакы симэҕэ кылырхаата, бытырыыстаах мыыннарык быстыахха айылаах буолла. Ахтар айыыһыт күүһэ алыстаах буолар эбит, ымсыырыспыт барахсаттар ыксаласпытынан бардылар. Иэйиэхсит ийэ элбиһэ ийэ да илэ да буолар эбит, сырбаҥ татай уотунан сыллаһан сыыбырҕаттылар, ыстыһа оонньоотулар. Уохтара харыар диэри умайа турар уотунан уураһа ыттылар. Дьахтар барахсан баара дьаргына түһүөн диэри таптаспыт күүһүттэн тарахатын аннынааҕы киһи киһи буолбут киэҥ киэлитин иһигэр уулаах удьаа баһын саҕа уоллаах кыыс куттарын куттаах өттүрэ кутуллубутун курдук буом оһоҕун түгэҕэр булдьугураччы тэппитинэн бардылар. Хаха төрдө буолбут сабыйа баай хотун буос буолан модоҥноото, хат буолан ханаҥнаата, биир ийэ хонон биир ыйданна, икки хонон икки ыйданна, үс хонон үс ыйданна, түөрт хонон түөрт ыйданна, Бэһис ыйыгар бэлиэтэнэн көрдө, алтыс ыйыгар ахтылыйа хаамта, сэттис ыйыгар хэбирэтэ кэҕиннэҕис ыйыгар аалларан барда, тоҕус ыйыгар тоһоҕоттон тутуста, онус ыйыгар эдэр дьахтар барахсан этэ ыалдьан эймэнийэн барда, хамыытын уйбат хаҥата элбээтэ, кутааһа талыыта кургумунан кутта, ийэ талыыта иһинэн киирдэ, хороҥ талыыта ходьоҥнотон барда, ахтар айыыһыты ыҥырар абытай халахай буолла, дьээн иэйэхсити эргитэй, энэлгэн тойуга буолла, торумтуйбу бутук. Ытыктаах тойонноох эрин диэки тонулуппакка көрбөөктөөдө. Ыксал буолла, ытаммахтаа ытамньыйан ылла, үөһээ тыыннырым күнү өлбөөдүйдэ, өлөр күнүм кэллэ диэн өс номоҕун өһүллэ, кэбэлийэр күнүм кэллэ диэн кэриэс тылын кэпсээхтээтэ. Татаппын икки чараас кургумуммай икки балык этим ай Тоһорум туйгун бытыктаах тойон дочу Түүл түһэбитим, түөрэхкэ биспитим, бити-биттэммитим, биһикте оҥоро оҕус соргулаах дьон буолуохпут сорҕото оҥороҕус ай айбын ыйбын абытайбын татаппын Диэн иэйиккээн иитин иэйэ-куойа иэрийэ олордоҕо. Дьарахтар барахсан баара, дьаралыта-дьаралыта иһиттиэн истибэтиэн диэтэҕэ эр киһи барахсан баара, эргичийэн туран эттиэн эппэтиэн диэтэҕэ өр буолуо дуо, өтөр буолуо дуо, төһө хаччы буолуой, төттөрү эргичийэ охсон кэлэн үлэһит киһи барахсан үлэлээн үллэриҥнээтэ, марайа-марайа, моҕойо-моҕойо, тобугун эрэ ааһар тоһоҕо анньан биэрдэ, билгэ оҥорон билгириҥнээтэ, сорҕо оҥоро хоттонно. Ойон тахсан от, от киллэрэн ойоҕун анныгар онон-манан тэлгэттэ. Орто түһүлгэ дойдуга олохсуйа киирбит 35 биис ууһа үөскүүр төрүүр үгэ Илэн иитэн олорор иһэримэдьэм иччитэ Баҕанам төрдүгэр барҕар бүт дьиэдэ бахсыылам мин туспар халбарыйбат халыҥ халҕаҥын халбарытан биэрдиҥ эдэр дьахтар эдьэҥ иэйэхситэ буолбут аҕам дьахтар ахтарайыта буолбут ньэлэҕэлдьиҥ иэйэхситим ньэлбэҥ айыытым кинэ куордах уолоҕото киһиҥ таатын. Иэйиэхситигэр энэлийэ туойда. Инньэ диирин аҕай кытары илин эҕэрдэлээх халлаан илин кырыытыттан итии салгын ийэ охсон кэллэ. Эдэр дьахтар эдьээн иэйиэхситэ буолбут, аҕам дьахтар ахтар айыыһыта буолбут, нэлэҕэлдьин иэйиэхсит, ньэлбэҥ айыыһыт, үрүмэтийбэт долгуннанан, үүт кэрэбиэ буолан өргүйэ көтөн кэлэн көй уоруктарын өҥөйөн көрдө. Аарыма-аараҕай алаһа дьиэлэринигэр батыччахтаан тиийэн бастыҥ түҥүнэн, түннүгүнэн баһын батары биэрэн, бырылаччы тыбыырбатыгар орто хуллуҕуһунан үрүҥ илгэ олоро түстэҕэ. Ол кэнниттэн уруйдаах, ол кэнниттэн уруйдаах тэлгэһэҕэ тахсан умса бүдүрүс гынаат хонойбутунан хотойбутунан хотун дьахтар буолан уҥа илиитигэр уол оҕо кутун түүлээх окко иҥэрэн кыыс оҕо кутун кыптыйга иҥэрэн хаҥас илиитигэр хам харбаабытынан көй уоруктарыгар көтөн түһэн баһык уһукка бабыгыраан атах уһукка айхаллаабытынан барда. Саха төрдө буолбут Сабыйа баай хотунун Байбара маҥан курбуһаҕын алҕаабытынан аллара баттаата, бэдэр бэрдэ сутуруотун сулбу баттаата, икки түүлээх түһэҕин иһэҕэйдээх илиитинэн имэрийэ-имэрийэ, киһилии кэпсээн кэҕийбитинэн барда, хахалыы хаҥаран самҥаабыппытынан барда. Уруй-айхал, уруй мече, чедучел баран, эдэр дьахтар эчэниэх сүтүн эҕэрдэлэтиэм, орда буолонон урудай тускулатым нарыгын наскыл күөҕэл нускал чүдушел баран минини кэлэбин бичилени аллайан аҕа мини дьахтар ахтар эни айыһытым айхалын аймахтатым киҥи таарыйа кыыс оҕонон уун тускула тоһоттом уруйай балетием. Диэн эҕэрдэлии былаастаан этэрин аҕай кытта хаха төрдө буолбут сабыйа баай хотун дьиэрэн кураҕаччы курдук дьиэрийэ түһээт үөгүлээбитинэн үҥнэрин аҕай кытары үс хос маҥан ымай киэлититтэн баай ыал аҕыстаах-тоҕустаах баччыр оҕолорун саҕа саннын байаатыгар диэри сабырыйа үүнэн түспүт куударалаах астаах кулун эмньик уол оҕо ойон тахсан тас иэнинэн таралыйан татынньахтаабынан бардаҕа. Ол кэнниттэн оҕо барахсан оройунан курбачыйан дьиэ аанын диэки дьүлүбүр гынна, куотуох курдук. Аҕата буолуохсут адаҕаччыйан туран сабырҕахтыы түһэр, сабырыйа түһэн, сабырыйа түһэн, сабыта баттаан саннын байаатыгар диэри сабырыйа үүнэн түспүт эриллэҕэс көмүс баттаҕыттан эрийэ баттаан ылан кулун курдук мөҕүстэрбитинэн өргөс көнтөһүнэн өрө эрийэн кэбистэ. Ол иһин даҕаны оҕо барахсаны куоттара оонньуом дуо диэн хаҥаллайан сабырыйан туран ойоҕун диэки көрбүтэ. Көрүөхтэн кэрэ дьүһүннээх, көрөр харахтаах көрбөтөх, киҥ татыа кыыс барахсан кырыытынан татынньахтаан, сир үөдүгэр сиргэнии кэллим диэх хайыла күккүрэччи тыыһытар эбит. Хаха төрдө буолбут сабыйа баай хотун көҕөрө оҥоһук бэйэтэ, көхсө кэҥээтэ, халахай татар бэйэтэ хараҕа һырдаата. Эдэр дьахтар эдьээн иэйэхситэ буолбут нэлэҕэлдьин иэйэхсит, ахтар нэлэҕэлдьин иэйэхсит ньэлбэҥ айыыһыт саргыларын салайан сыһыы биэтин курдук сыспалдьыйан хонуу биэтин курдук хотолдьуйан хонуу биэтин курдук хотолдьуйан аһын саҕатыттан асхарыйан тахсыбыт арыылаах арыы курдук сүүһүн сүүһүн көлөһүнүн икки аҥы илгэн кэбиһэн баран сахалыы саҥаран саймаарыппытынан барда. Диэн этэн баран хэттуон хэттики хэттэ түүннээх күн сэгэтэн көрбөтөх липхаан халҕаннарын лиһигирэйэн тиийэн хэбирдэх курдук хэлэйэ баттаан буор модьоҕону туораан умса нөрүйэни кытыт кытыт кэрэ биэ буолан дэбилгэн дэбилгэн былыкка тэбиммитинэн тахсан үөһээ халлааҥҥа өргөйдөөх халлааҥҥа өрө көтөн бардаҕа. Үс хонон баран үс хонон баран олорбут отун-маһын оҕоломмут отун-маһын хомуйан таһааран хаҥас диэки ачаахтаах маска анньан кэбистэ. Уоллаах кыыһа ууланан-хаарданан үөскээбит кэнэҕэски эттэрин буор иһиккэ уган көрбүөччү харах көрбөтүн диэн көмөн кэбистэ. Ол кэнниттэн үс үрүмэтийбэт үүт күөлүгэр киирэн умсаах кус буолан Чэй баран уруй айхал уруй мичил эдэр дьахтар эдэн иэйэхситэ буолан. дуу, аҕыйах хонон баран айан төрөппүт оҕолоро күүстээх-уохтаах күөнэ көгөччөр аттаах күн дьирибинэ бухатыыр Чаачар саалынан таһырдьа оонньуур буолла. Туналҕаннаах юрдаах Туйаарыма Куо барахсаны кыттыйынан кылыстана оонньуур буолла. Өр буолуо дуу, өтөр буолуо дуу, төһө хаччы буолуой, уол оҕо обургу үрдүк тиити төргүү мутугунан төбөтө көстөр киһи буолла, биэс былас биэкэйэр бииллэннэ, алта былас дараҕар харыннанна, Суллаабыт тиит курдук сотолонно, хастаабыт тиит курдук харыланна, үүн тиэрбэһин курдук үс өргөстөөҕүнэн өрө көрбүт, хааннааҕынан хаһылыччы көрбүт, тура-тура тутуһуон баҕарбыт илбис эҥэрдэстэммит киһи дьэ эрэ хаһан кэлэллэр бу кыдьыгырдахпын ньии дии үөһээ диэки үөгүтэ иһилиннэ, аллараа диэки айдаана билиннэ. Үс хонон баран үс өргөстөөх үөрбэ чаҕаан күн үөрбэ чаҕаан уоттаах сандал маҕан күн саҥардыы сырдаан эрдэҕинэ тоҕус дохсун холорук тоҕо ытыллан түстэ, халлаан хара сааппаһа хаһыыргытынан ытылынна, хара былыт ханыыласта, үрүҥ былыт үөрдүстэ. Онуоха күүстээх-уохтаах, күөнэ көгөччөр аттаах күн дьирибинэ бухатыыр үөрэн-көтөн «Ээ, дьэ хата кэллилэр ээ» диэн ол-бу диэки одуулуу эргим-ургум эргэс-чэргэс көрө турда. Онуоха көрдөҕүнэ, араҕас сабыдал халлаан алын кырыытыгар алта хос тимир куйахтаах, аҕыс бэчээтинэй холобурдаах абааһы уола араҥас үрдүгэр сытан, сыыр быстыбытын курдук ылларыта сытыан сытамматах сирэйин сыллаҥнатан кэбистэ. Халлаан хайдыбытын курдук хаспахтаах хараҕынан бутулуйбут мунду миинин курдук будурчугалаан кэбистэ. Амаан-чамаан айаҕынан оппоҥнатан, ыпсыыта уохта ымах-ымах гынна, ырдьах-ырдьах гынна, халлаан хайдыаҕынан хөрүҥнүөҕүнэ сатаарыппытынан барда. Ардьалы Үстэ-уоктаах, үөнэ көҕөччөр аттаах, күн дьирибинэ бухатыыр, ириҥэ табытал, иринньэх оҕо сурахтааҕа, Мин кинини баас, анныбар баттым, умса баргыам. Ньыгы-ньыгы-ньыгы-ньыгым, туйаарыма күндүрүбүнэ алтада туйаарыма куо биэрдэххитинэ да ылыам биэрбэтэххитинэ да ылыам О курдук оҥорон, кустук курдук куолаан, кир симэҕин курдук сириэдитэн, таҥара табатын курдук таҕыннаран, таһаара охсуоҥ, биэрдэххитинэ дылыам, биэрбэтэххитинэ да ылыам. Диэн абааһы уола алдьаммыт чабычах куту астарытта диэн олордо. Ону ону истэн орто дойду оҕото күүстээх-уохтаах күөнэ көгөччөр аттаах күн дьүрүбүнэ бухатыыр оҕо киһи барахсан урдурҕаччы анаалаах уоҕа хараабатах киһи оройун хаана оонньоото киирэр киҥэ киирэн киил мас курдук кэдэччи таттаран кэтэҕэ чонойдо. Саннын байаатыгар диэри сабырыйа үүнэн түспүт куударалаах аһа кулун кудурун курдук төбөтүн оройугар төттөрү эриллэн таҕыста, төттөрү таара охсулунна. Сирэйиттэн сиэр уота үрдүрҕаата, хараҕыттан хатан уота хардырҕаата. Либир-либир үктэнэн, лүһүр-лүһүр тэбинэн абааһы уолугар устанан тиийэн хаантаардаах хаҥсаар муннугар хохуоска биэрэн, сирэйигэр хараҕар сыалдьыта-сыалдьыта, сирэйигэр иһиллээтэ, хараҕар хаахтаата, үөннээх тылынан үөҕэн илиттэ. Сабыйа бай хотун ийэлээх буолабын. Тоҕус былас суохтаах туналҕаннаах юрдаах туйарыма куобалыстаах буолабын. Көнө көҕөччөр күстээх уохтаах аттаах күн Сигэрдиим оҕото сэрбэллэн туран сирийтэн көстүбэт буола-буола сиртэн көстүбэт буола-буола хаһааҥҥыттан ыла билсэн көрсөн хатырдаһа турар буолаайаҕын. Биһигинник дьону кытта билсиэххин баҕарар буоллаххына, биирдэ ылыстахпытына, биирдэ тэптэхпитинэ, сиик буолан көтүөҕүн, туман буолан устуоҕун. Ху-ху-ху-ху. Бэйэбин билиэххин баҕарар буоллаххына, бэйэм уорааннаах тыыннаах, уорайдаах санаалаах, уот утаакы бухатыыр диэн илэ бэйэбинэн иэдэгэйдэҕиҥ буолуохтун. Диэн абааһы уола астары тоһутуйан кэбистэ. Иккиэн илбис эҥэрдэнэн үөлүспүтүнэн бардылар, үс түүннээх күнү мэлдьи күөдүлгэхтэһии буолла. Ириэнэх сири иэччэхтэригэр диэри илдьи тэбистилэр, тоҥ сири тобуктарыгар диэри тоҕута кэстилэр. Орто дойду оҕото оҕо киһи барахсан күүстээх-уохтаах, күөнэ көҕөччөр аттаах күн дьирибинэ бухатыыр, оҕо киһи барахсан үрүт күүһэ үргүтүйэн барда, алын күүһэ алларыйан барда, алта хонугу мэлдьи аһаран биэрэ сырытта. Абааһы уола бу маҕай аллаах буор сир болдото, күлүгүн эккирэтиннэрэн күммүн бараатаҕын, ойох ылан оҕо оҥоро туруохпун, уһаттаҕын диэн уордайбытынан үс сиринэн үнтү ыстанан үс хос бастаах алта алта бахтаах садаҕа уот моҕой буолан киискэ кистэнэ ыппыт саарбаҕа саарбаҕа саһан сыппыт туналҕаннаах ньуурдаах туйаарма куо барахсаны тоҕус була суоҕуттан тобулу харбаан ылан чаачыгыраппытынан часкыппытынан арҕаа сыбыдал халлаан аннын диэки адьарайым уола күлүбүс гыннаҕа. Саха төрдө буолбут саха саарын тойон сабыйа баай хотун хаанынан ытаатылар, хаһыыра хааллылар, үөгүлэрэ үөһэ иһилиннэ, айдааннара аллараа бэлиннэ. Аллараа дойду Арсан Дуолай уола айыы аймахтарын атаҕастаата диэн орто дойдуга Орто дойдуга күн кустук курдук куоһаан, ох курдук оҥорон орто дойдуга айыы аймаҕын араҥалаччылата, күн улууһун көмүскэтэ, Дьулусханнаа дьулуу маҥан халлаан дьураатыгар тура төрөөбүт Дьулусхан субуйа сүүрүк дьураа хараттаах Дьулуруйар Ньургун Боотур диэн буор сиргэ буулаҕатын булларбатах бухатыыр киһини түһэрбиттэрэ эбитэ үһү.